Kod starih Slovena hrast je bio sveto drvo, drvo boga Peruna. Ta metoda se zove topping metoda ili seča u glavu. I to je najgora moguća metoda za orezivanje drveća. Prvo najbolje vreme za sadnju šume je bilo pre 20 godina, a drugo je sada. Onog trenutka kad je čovek posekao poljozaštitni pojas oko sela i uništio prirodno stanište tih ptica, one su došle u selo. Preraslo je kuću, umreće neko u kući. To je verovanje, da vam kažem. To je vam pamet i verovanje, ali drvo nema veze koliko je staro. Može da rasti 20, 30, 50 i 100 godina. Ako je drvo zdravo, treba ga ostaviti da živi. Jasmina, dobar dan i dobrodošli u Kibicfenster podcast. Dobar dan, bolje vas našla, hvala na pozivu. Danas pričamo, najjednostavnije rečeno, o drveću. Drveće, osim svoje biološke vrednosti, osim svoje, naravno, dekorativne vrednosti, ima i ogromni mitološki i simbolički značaj. Jel možete da nam kažete različita vrste drveća, koju simboliku imaju u našem narodu, a i generalno u čovečanstvu? Drveće je uvek bilo simbol između zemlje i neba. Drveće je simbol rasta, snage i harmonije. Kod starih Slovena hrast je bio sveto drvo, drvo boga Peruna. Zatim jedna od svetih vrsta je bila i leska i tisa. Od toga se prave oni krstići pri crkvi koje imaju simboliku da oteruju zle sile. Zatim lipa je bila kod Slovena isto sveto drvo i lipa zbog svojih lekovitih svojstava. Potom dolazi maslina koja je simbol mira, sekvoja koja je simbol grandioznosti i svedok vekova. Zatim bukva koja je simbol znanja i mudrosti. Breza obnove i razvoja. Breza nije slučajno simbol obnove i razvoja. Znate, breza je vrsta koja se... Zašto je verovatno tako? Breza je vrsta koja se javlja kao pionirska vrsta i na zgarištima. I onda je zato simbol verovatno obnove i razvoja. Zatim kedar je simbol snage, grab upornosti, javor snage i prilagodljivosti. Bor je simbol dugovečnosti. Zatim tobola isto prilagodljivosti. Judino drvo je simbol ljubavi, a lipa je simbol bračne ljubavi. Sad možda malo ima nelogičnosti ovde za judino drvo. Zašto je judino drvo simbol ljubavi? Ono je simbol ljubavi zbog svojih srcolikih listova i zbog toga što cveta pre listanja, ima izuzetno dekorativne svetlosti, a ne zbog imena koje je dobilo. A ime je dobilo po tome što se nalazilo u neposrednoj blizini gde je Hrist saznao da ga je izdao Juda, jel? Zatim imate još ovako kod pravoslavaca je isto hrast i dan danas se održao, koristi se za badnjak i to je drvo cera, najčešće cerovo drvo. Zatim drvo vrbe koji se koristi, ima svoj dan, Lazarevu subotu ili vrbicu, jel da? I koristi se, kaže se u narodu, rasti kao vrba. Mi vidimo često u našem kraju drveće koje je orezano, izgleda kao đavolja varoš, veoma onako nakaradno ostavljeni stubovi umesto drveća. Osim što to jako ružno izgleda, meni se čini da je to za drveće veoma nezdravo. Šta su razlozi tog toliko nestručnog orezivanja, u stvari na koji način se stručno orezuje i održava drveće? Ovako, dobro, ovo poređenje sa đavoljom varošem, to je ovako žargonski rečeno đavolja varoš, verovatno asocijacija na izgled ovih statua, jel da, u đavoljoj varoši. Ta metoda se zove topping metoda ili seča u glavu. I to je najgora moguća metoda koja se može primeniti za orezivanje drveća. Zašto se primenjuje? Najčešće oni koji to rade nalaze opravdanje da mora zbog onoga. Najčešći razlog je neodržavanje u nekom prethodnom periodu. Znate, jer praksa je da se drveće treba pogledati kad stane vegetacija,
ako da se vrši prosvetljavanje. Imate ukrštenih grana, imate grane koje idu prema sredini, prilike nešto slično kao i kod voćara, prosvetljavanje krune. U vreme kad je vegetacija u toku, onda se odstranjuju suve, polomljene, oštećene grane. Znači kad vidite da je nešto suvo, onda može da se, onda se za vreme vegetacijnog perioda to odstranjuje. A inače, što se tiče ove metode orezivanja, pa kažem da je to pogubna i najgora moguća metoda koja se radi. Ne znam da li je pametno govoriti u Srepavištu, su sva 3 parka posjećene, ali to je nešto najgore što je moglo da se uradi uz opravdanje da je to rađeno da bi se ptice oterale iz sela. Znate? Te ptice nisu bile u selu ni pre 40, ni 50, a možda ni pre 30 godina. Pticama je prirodno stanište van naseljenog mesta. Ptice se hrane glodarima i semenkama u polju. Ptice onog trenutka kad je čovek posekao poljozaštitni pojas oko sela i uništio prirodno stanište tih ptica, one su došle u selo. A ptice su vrste koje pamte. One su otišle samo u susedne ulice i one se vraćaju tamo gde im ne gnezdo. Znači, one su se opet u taj park vratile, ali su parkovi uništeni i oni se nikada neće vratiti na neki pređašnji izgled. U vreme seća u toping ili seća u glavu, znači seća svih grana po vertikali, dolazi do disbalansa u biljci. Biljka je u balansu sa podzemnim delom i sa nadzemnim. Kakav je oblik krune, takav je oblik i u podzemnom delu drveta. To je neka ravnoteža koja postoji kod drveća, međutim na ovaj način one nikada neće nadoknaditi to. Ispod mesta reza javljaju se u vidu metlice, javljaju se ti takozvani vodeni izbojci, koji su krhki i koje stradaju i od vetra, i od snega, i od kiše i jednostavno najmanje su dekorativni, ajde. Ta intenzivna seča drveća dešava se naravno ne samo ovde na teritoriji naše opštine, nego naročito u velikim gradovima. U Beogradu su već stvorena i ta toplotna ostrva zbog nedostatka drveća, pa onda možemo da vidimo uz velike saobraćajnice drveće koje je u nekakvim betonskim kockama, onako skroz, gde je to stablo skroz zatvoreno betonom. Šta može da se uradi, kako se zapravo čuva i kako se obezbeđuje dugovečnost gradskog drveća? Šta može da se učini u gradovima da ta situacija bude malo bolja? U gradskim uslovima to drveće naravno treba negovati od samog početka. Znači redovno čišćenje od suvih grana, od eventualnih bolesti, ali primjena topinga kao metode je najgora moguća, najgore nešto moguće što može da se desi drvetu. I ono što treba da se zna, to je u tom slučaju kod topinga dolazi do pregrevanja kore, dolazi do stvaranja opekotina kore, da kažem tako, i dolazi do pojave pogodne za razvoj truleži, za razvoj bolesti drveta. Šta treba uraditi? Pa verovatno postoji način kako umjesto betona možda staviti malč, znate. Malč sprečava isparavanje zemljišta. Sada, zašto to rade betonom, to je baš malo nešto nepopularno. Kako jedno urbano drvo u gradskoj sredini, kako reaguje na smog, na izduvne gasove, na zagađenje vazduha i zemlje? Na uriniranje pasa i mačaka takođe. Da. Reaguje svojim
na aerozagađenje reaguje asimilacionim organima. To je bila i tema mog diplomskog rada. Radila sam uticaj aerozagađenja hemijske industrije Pančevo na predstavnike dendroflore. I vi ćete vidjeti u početku vegetacionog perioda lišće lepo izgleda zeleno, intenzivno. Kako dolazi do aerozagađenja, pojavljuju se kao rđaste po obodu lista, vremenom je to 1/3, pa 2/3 i na kraju vegetacionog perioda doći će do otpadanja sasvim lišća koje se iduće godine obnavlja, koriste se vrste koje su pogodne. Drveće se i brani, da vam kažem, od aerozagađenja time. Imate drveće, lipa, srebrno-listna lipa ima dlačice na poleđini lista gde dolazi do sakupljanja tih čestica i eto, to je neki odbrambeni mehanizam tog drveća. Međutim, neke vrste jednostavno nisu otporne. Tako da izbor vrsta je bitan kao preventiva zaštite od aerozagađenja. Čitala sam negde da gradsko drveće, da i korenje gradskog drveća mnogo pati zato što te podloge da bi se asfaltirale ulice jako su kompaktne, znači jako se nabije zemlja da bi se okolo izbetoniralo i onda to siroto korenje, mislim, bukvalno nema mesta, nema gde. Pa naravno, podzemni deo, malo prije što sam rekla, podzemni deo stavila je koliki je podzemni deo, kakav je korenov sistem, takav je i gore, toliko je i površina krune otprilike. Čim dođe do tog disbalansa, reaguje i gornji deo stabla. I još jedno imam pitanje vezano za drveće koje se u raznim kombinacijama sadi u parku. Da li ste, posmatrajući drveće tokom godina, da li ste primetili tu suptilnu komunikaciju između drveća? Čitala sam isto da drveće može da ispušta mirise i raznih hemikalije, da jedno drugo upozorava, da jedno drugo štiti, da možda jedno drugo pošalje hranu ili šta im treba. Da li ste tokom godina videli takve neke simbioze ili saradnje između stabala? Prema istraživanjima austrijskog jednog šumarskog inženjera koji je napisao jednu lepu knjigu Tajni život drveća. Sigurno da postoji neki tajni život između drveća, ja ga nešto posebno nisam zapazila, ali verovatno postoji naravno u onom podzemnom njihovom svetu, naročito korenov sistem, mlade biljke i ove neke starije, verovatno dolazi do neke razmene materija, ali recimo kod izbora vrsta za neku zelenu površinu, prvenstveno se mi inženjeri hortikulture rukovodimo time izgledom asimilacionih organa biljke. Znači vodimo računa kakav je oblik listova, veličina lista, kada cveta, oblik, boja, veličina cveta, izgled biljke u svakom vegetacionom periodu, proleće, leto, jesen. Znate, imate vrste koje cvetaju pre listanja, to je magnolija, to je judino drvo, na primjer, i posle dolazi olistavanje, pa onda u toku imate lipu koja cveta, na primjer, u maju, pa nadalje. Prema tome se rukovodimo, zatim oblik i boja veličine lista naročito u jesen i to se gleda da se ukomponuje tako. Od svih vrsta meni je jasen najlepši u jesen, koji zna da bude od žute do crvenkaste boje, tako da je tu čitav spektar boja. I kako se onda drveće u parkovima, to jest na javnim površinama, kako se ponaša u olujama, u mrazevima, kako preživljava? Što se tiče oluja, postoje vrste drveća koje imaju žilu srčanicu. Naravno, one su otpornije na udare vetra. U te vrste dolaze javor, platan, kedar i kesten. To su vrste koje su otporne na olujne vetrove, relativno otporne, da nisu orkanske, ali otporne. Što se tiče suše, na sušu su dosta otporni grab, hrast i lipa. A od čega se drveće najčešće razboljeva u parkovima i da li može da se leči? Što se tiče mladog drveća,
one prvo 3 godine mora da se zaliva. Obavezno je zalivanje. U zadnjih 10 godina mi smo svedoci izuzetno visokih temperatura i najčešće dolazi do sušenja četinarskih vrsta. Četinari su vrste koje imaju plitak korenov sistem, dolazi do pregrevanja površine. Tu je lek za to, može da bude malčiranje, znači postavljanje malča oko drveta i nedostatak orošavanja, nedostatak vlažnosti vazduha za biljke i to je jedan od uzroka, a jedan od uzroka sušenja je i nepravilno orezivanje i nekontrolisano orezivanje. Postoje i nekakva sujeverja vezana za drveće. Na primjer, primetili smo da ljudi izvade ili poseku drvo kada preraste kuću. Koje još to štetne prakse znate i ta neka pogrešna verovanja koje zapravo idu na štetu i drveću i nama? Pa dobro, susrela sam se ja sa tim da vade drveće, preraslo je kuću, umreće neko u kući. To je verovanje, da vam kažem, to je vam pamet i verovanje, ali svako drvo normalno raste u visini 12, 13, 15 i 100 metara u visinu. To je verovanje. Zatim ima komentar, zašto vadite to drvo? Pa kaže, staro je drvo. Drvo nema veze koliko je staro. Može da rasti 20, 30, 50 i 100 godina. Ako je drvo zdravo, treba ga ostaviti da živi, a ne zato što je staro je. Pa u hladu tog starog drveta će sedeti i to jedno drvo u toku 24 sata iz zemlje iscrpi 190 litara mineralnih materija i sve, a u vazduh emituje 1700 litara kiseonika. Sada vi ako izvadite to drvo i posadite neko mlado, pa koliko godina tom treba da dostigne starost nekog od 30, 40 ili 50 godina? Kako god okrenete, najveća štetočina je čovek, da vam kažem. Za to drveće jeste uništio je čovek. Duž atarskih puteva i duž lenija isto je postojalo drveće. Lenije su bile široke 35-6 metara, ne lenije, atarski putevi, na primjer prema Novom Selu ili izlaz prema Debeljači, to je 31-6 metara je sigurno put bio širok. Vi ste po obodu njive imali drveće. To je uništio čovjek. Onog trenutka kad mu je bilo možda malo da se okrene u sopstvenoj njivi, kad je došlo do primjene veće mehanizacije, drveće je to bilo koje je smetalo. Ali onda, ako nema drveća, onda se daje mnogo više prostora vetru i omogućava se erozija i zapravo degradacija tog zemljišta. Drveće se sadi, znači sade se vetrozaštitni ili poljozaštitni pojasi oko naseljenih mesta i duž saobraćajnica da bi zaustavili nalete evolsku eroziju, znači nalete vetra i snega. Zatim, da bi ih smanjili eroziju, to je spiranje zemljišta, drveće je tu da daje vlažnost vazduha, da snižava temperaturu, a uz to ovdje u ravnici da razbija monotoniju na jednom putu, da dekorativno je. Vojvodina, trenutno da je taj neki procenat pošumljenosti u Vojvodini nešto užasno mali, to je možda samo nekoliko procenata. 6 do 7%, a treba 60%. 60? Da. Čak i za ravničarske krajeve. Za ravničarske krajeve. Vi sada imate, da vam kažem, u Vojvodini, gde imate šume? Imate na Fruškoj gori i imate obronci. Deliblatska pešara je veštački pošumljena bagremom da veže pesak najčešće, a imate krajeve slavonskih šuma, tamo oko Morovića, Bosuta, Višnjićeva, onaj deo Srema, tamo i na Fruškoj gori. Šuma dalje nekih većih nema. Kako sada da se izvučemo iz ovoga? Znači, koliko bi trebalo vremena da se obnove i ti poljozaštitni pojasevi i drvoredi pored puteva? Koliko godina bi trebalo da popravimo situaciju, makar malo? Pa znate šta, neko je dobro rekao, prvo najbolje vreme za sadnju šume je bilo pre 20 godina, a drugo je sada. Prema tome, nikad nije kasno da se to uradi, samo treba imati sluha za to.
A sad što se tiče vaših ličnih preferencija, koje je vaše omiljeno drveće ili vaše najmanje omiljeno drveće za sadnju? Ne može se izneviti samo jedno drvo, sasvim sigurno. Inače, moj favorit je breza. Ja brezu jako volim i breza je sigurno jedna od možda najlepših lišćarskih vrsta. Tu je lipa, tu je katalpa, tu je magnolija koja cveta prije listanja, tu je judino drvo, tu je hrast, ali breza, ajde da kažem breza. A najmanje omiljeno? Pa ne mogu da kažem da je najmanje omiljeno drvo, ali prvo ću reći dobre karakteristike, to je paulovnija, da vam kažem. Zašto? Iz nekog lošeg ličnog iskustva, ali paulovnija je vrsta koja je ovako, voli sunce, voli vodu, ima jako lepe velike listove, brzo rastuća je, ima veliki prirast, međutim, ona je toliko invazivna i toliko ima jak i moćan korenov sistem da je ja, ne da je ne volim, nego ne bi je preporučila da vam kažem da sadite kod sebe u dvorištu, pored svog zida ili pored komšijske kuće, negde na brisanom prostoru može, ali negde u seoskom okruženju, boga mi, nisam sigurna da bih je uopšte sadila. Nisam sigurna da vam kažem ni da li je ona kao ogrev do te mere dobra. Znate, ona je kod nas u zadnjih nekoliko, možda 10 godina onako da se favorizuje kao vrsta koja posle 10 godina daje toliko i toliko kubika drvne mase za ogrev. Sada iz iskustva ima u Debeljači jedno dvoje da su sadili to, pa nisam sigurna da su se baš ogrejali i da je baš to. Eto, ja ne mogu da kažem da je ne volim, ima lepe cvetove, da, imala izuzetno lep cvet, ali ne bih je sadila. A koji je po vašem mišljenju najlepši park koji ste videli ikada u životu? Pa bila sam u situaciji da vidim i parkove, i Moskve, i Leningrada, i Kijeva, i Atine, Budimpešte, ali bečki parkovi su najlepši. U Beču zadnjih 10 godina sam u situaciji da idem češće i ubedljivo su najlepši parkovi koje sam vidjela u Beču. To je Schönbrunn, ali nisam ga ni celog obišla. Obišla sam jedan deo, svaki put kad odem po jedan deo obiđem. Ono što je lepo u tim parkovima u Beču, to je da pored osnovnih elemenata drveća, žbunja, ima jako puno cveća i ima vodenih površina. Zatim postoje aleje sa ružičnjaci gde vi možete kao građanin da budete donor ili da sponzorišete, da kupite tu i tu ružu i to će biti tamo posađeno sa naznakom da ste vi to kupili, jel da? I posadili to. I još nešto što je interesantno za te parkove, možete otići u park, uzeti čebe, otići sa porodicom, niko vam neće reći zašto ste vi na tom travnjaku seli ili zašto sedite pola dana. To je nešto što je najnormalnije i uveče se parkovi zaključavaju. Znači, postoji ograda i do određenog vremena su otvoreni, posle se zaključava i to je to. A koja je najstarija šuma koju ste posetili možda ili videli? Da li ste bili u nekoj od prašuma na našem području, u Srbiji, u Bosni? U Srbiji nisam bila, ali u Bosni na Magliću. Išli smo na neku ekskurzija je bila preko Tjentišta, smo se puštali dole do Mostara, ali zadržali smo se na Tjentištu i jedno 10 km od Tjentišta sa nekog vidikovca posmatrali smo peručicu. To je prašuma peručica, to je jedna, i ono saznanje koje imamo koje smo dobili od profesora, ta prašuma je negde 50. godina prošlog veka proglašena za zaštitno područje, a 60. godina za nacionalni park Sutjeska. Pristup
smo imali samo po obodu. Ja ne znam kako je to sada, verovatno uz određene vodiče, po nekom možda malom delu može da se uđe, ali to je netaknuti deo prirode, što bismo mi rekli, gde šta palo, tu propalo, to ostaje tamo, to je stanište različitih vrsta, stoletnih, to je stanište i medveda i vukova i lisica, ali i stanište stoletnih hrastova, bukvi, jela, smrča, borova. Eto, to je nešto fascinantno koje smo mogli da vidimo i to je jedina prašuma koju sam videla. Za kraj našeg razgovora, šta je vaš sledeći korak? Šta ćete sledeće dosaditi? Gde ćete sledeće dosaditi drveće? Pa nekako ja bih volela i akcenat našeg udruženja, pa i moj koja radi projekte, je podizanje poljozaštitnih pojaseva oko naseljenog mesta. Znači to stiče se Debeljače. I ono što bih volela da uradim, ne znam šta će biti sa projektima koje je Vetropark ove godine raspisao, ali volela bi da krenemo sa ozelenjavanjem puta Debeljača-Opovo. A koja je uloga tu udruženja koje prijavljuje projekat, a koja je uloga opštine ili lokalne samouprave? Ovako, opštinska samouprava raspisuje konkurse početkom godine iz oblasti poljoprivrede i raspisuje konkurse od javnog interesa gde mogu da apliciraju i ekološka udruženja. Mi svake godine damo obavezno neki put po jedan, negde stoji da može i 2 projekta. Nažalost, zadnjih godina jako nam malo odobravaju sredstava, tako da ne možemo baš nešto posebno da radimo i onda je to najčešće neka dopuna u okviru zelenih površina Debeljače. I kada se pravi vatra za badnjak, mora da se zapali hrast, a ne gume automobilske, kao što je kod nas običaj. Tradicija, da. Loša tradicija, da.